Цхинвалы районы Хеиты хъӕуы сыгъдӕг кӕнын райдыдтой ӕстӕсӕм ӕнусы арӕзт мӕсыг. Куыстытӕм ӕрывнӕлдтой паддзахадон унитарон куыстуаты капиталон арӕзтады управленийы кусджытӕ. Фыццаг уал райдыдтой мӕсыгмӕ цы фӕндаг ис, уый сыгъдӕг кӕнынӕй. Дорога сложная, значит, дорогу, в первую очередь, первым этапом очищаем дорогу от кустарников, от кустарников ее очищаем. После этого будем ремонтировать его, где непроходимые места. После того, как, значит, дорогу приведем в надлежащее состояние, будем благоустраивать вокруг крепости. Благоустройство, там тоже очень большое количество деревьев надо срезать, благоустроить. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынц фараст адӕймаджы. Арӕзтад ис рӕстӕмбисуавӕры, йӕ къултӕ ӕмӕ йӕ агъуыст дзӕбӕхӕй бахъахъхъӕд ӕрцыдысты, зӕгъы ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юри. Хистӕр кары адӕм изгӕнӕн чидӕртӕ уыдыстам кӕддӕр, фӕлӕ кӕстӕртӕ ам нӕдӕр ӕз уынынц, бакӕсут ма уӕхӕдӕг, фӕндаг иудӕр къутӕрты бын фӕсимӕджы асӕуынтӕ дӕр нӕй. Мӕ ашы фидар ахуызӕн дзӕбӕх арызт у, мӕ афтӕ арызт уыди, мӕ йӕхи хӕдӕй дон ссыди мидӕмӕ, йӕ пъадвалмӕ. Кӕд мидӕгӕй уыдысты, уыди сӕхи хӕдӕй трубаты басыди мӕ йӕхи мидӕг автономный сорт кодтой, знӕгтӕй куы рбабырстой. Йӕ алыварс ис неджы жуар, уӕлмӕрд, мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, дон дӕр ис. Ацы мӕсыг цалцӕг ӕмӕ ӕфснайд куы ӕрцӕуа, уӕд суыдзӕн уарзондӕр бынат куыд бынӕттон цӕрджытӕн, афтӕ туристтӕн дӕр. Ахӕм куыстытӕ ма кӕнынц, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ӕндӕр объектты дӕр. Иры хъӕуы Дменис, Чъехы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхтӕй гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ республикӕ суа ӕцӕг дзӕнӕттаг бӕстӕ. Черкъоты Регина, Биазырты Стелла, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон.